Tini o hwnkha hwnkhe chwng phungo khe mai kisa kisa chalaikha mai kwchangno, hwnkhe tabuk o hwnkhe khechari chalainai hinwi khechari songwi tongo. Ang norokno phunugwi manliya, tamo tamo mwkhwtwng riwi song. Hwnkhe haphano bukhuk bai sasinai, tamo hinle ani bwsla ang omo hai khe melewi rogo jodi phunuknani hinwi naikha hwnkhe gorbor khai khe udo. Hwnkhe hani bagwi mwkhwtwng rok phunukliya haphano. Ang helpnani bagwi hwnkha hwnkhe bothwi rok nakhe borok nakhe bosi hai yak yak kabwi rogo sano hwnkha hwnkhe kwsa rok chanai bwle hai hinwi bo kwrwi sani ang phat phat bono mobile phunugwi phat phat ang mwkhwtwng here birikha bono khogwi tam tam rikha oro mulai, soyabin, gajor, hwnkhe kuas, alu aswk rikha hwnkha hwnkhe. Tini o hwnkhe khechari se chalainai, norok nai tongdi iko. Ani bwsla hwnkhe iko oro thwng tongo soitan. Oi papa soitan, nwng aro de thwng tong? Ani bwsai hwnkhe iko. Teng deng deng. Yang naigra ni kisa. Ani bwsai hwnkhe oro bo nok rok sunai po, hunai po. Tabuk hwnkhe bo poltin. Tilpar bo hino, poltin bo hino. Bo sui tongo. Iko ani bwsa hwnkhe kwsrang, ang hwnkhe seler. Iko. Hwnkhe tabuk hwnkhe khejari mungkhai diboro chwng chalainai. Tabuk bo nok rok subai khe 2ta somoi duty thangkhai, ang khe thunai. Norok nukbai khe de, iko ani bwsai nok hui tongmani. Ang khe belai khe selengor, ani bwsai khe belai kwsrang. Naidi iko. Aya, ani papa ano ikon hari mutari bai subui tong su. Ang khe fresh, norokno hana hai lamsogo. Tini ani Phuti Debbarma vlog o. Tamni hinmanle norok bahai ma tongjak bai kha ani video no. Chadi chajak bai norok comment khlai sadi. Bahai rok. Ang khe ani mwkhang tangwi nukjakliya norok bo. Hinwi mana nwng o bwrwi hinkhe mwkhang rok le tamni nukjakya hinwi rok phano mana nwng. Ang hinkhe ang sai khe to norok sai man glak. Ani bwskangni camera hamya wng thangkha ani bwsla ano mobile bai khitarwi. Tamgwi khitar hinmanle abo bo ang sanai. Bo hwnkha Twlangwi thani hin sakai. Bo hwnkha hwnkhe wngko nai tongo. Joni joni naiwi hwnkhe aphuru hwnkhe advertise phaimano tannai hwnkhe jol jol kabwi khitaro ano. Hani bagwi bwskangni camera hamliya. Hwnkhe teibo tongkho norokno phunuknai. Ruti rok, moida rok sapigwi puri, puri bo swnamnai, puri rok swnamphuru norokno phunuknai. Tabuk hwnkhe eko srap bai hui paikha. Twi bunani simi tongkho, twi bunai. I yango barenda hui tongkha. Abo ano seler hinmani da ba, bwsai ba. Bihikno hamjakmani ta, maya khaimani. Norok bo siya. Bono tini o khe ang khechari si chanai, khechari. Kaisano yak swlagri, bwswk khechari tasty khe songnai. Bo khe eko moida sapikna nai tongo, puri swnamna bagwi. Ang khe khechari sombas khlaina nai tongo. Karai boksajak. Yango hwnkhe twi kutung muthungwi tongo. Ani bwsla thujak. Ang tukunani bagwi. Tabuk puri swnam tongwi ko. Puri bai khejak chana hinwi ko yango phulwi tongo. Ang bo tuku baikha, tak mun khai chalai bai sinai. Puri rok se baluk suka se le. Tabuk hwnkhe joto ready wng baikha puri, puri mun baikha, khejari bo bwskang nai nakha bai kuphurkha. Iyan bwsla chana hinwi ani papa chana hinwi achukjak am hinwi, hwnkhe yang bini baba khe piyaj rai tongo. Tini khe chalani kwbangma khe. Oi. Chai tongkha bo khe. Thora thoka cha da ani khejari. Ha? Ani khejari da thoko. আমার খিচুড়ি যেটা না নি, টেস্টি হলে কওয়া লাগবে কিন্তু আমারে। pura. Mo chai maliya. Musu kwbang sa chabai no. Khichari. Poha, mo poha. Chabai laikha ta kha. Basa si thangkha bohok o phungkha no. Kono mairang thaga thaga no bacha bai ang puri simi chai tongkho. Chabai puri chakha. Hingke, tino hingke, musuno wngsinai ani video. Next time o norok bai malainai. Haino hai, tamo video norok banta tunai, norok ano kisa sadi. Musuk jora no wngsinai, bye.